Assalamu alaikum, aijja day 99, ar eggúa asé dé, incállah 100 furai zaiboi. Te sai cúru gorí, bout din baade beci important word loiyaré agi, ehón ehón estemal goré dé words. Zeén ende untu untu tani diyé dé no, bái, biccác goijjó, foillé ot faiba. Number one ot sai, pinch. Pinch hoó dé ibár translation or mazé sai sinda maron. Te zene zene eggúa sinda mare dé ibáre pinch goijjé en hoibó, ar pinch ottu gal tani aibó. Sai sentence or mazé buzí faijjum. He pinched my cheek. He pinched my cheek hoilé híte de asé mor, mani pinch hoilé sinda maijjé, my cheek hoilé mor gal saba sai, sinda maijjé en hoddé híte mor gal tainné en zaibo. Te cheek pinch hoi fare gal tanare, cheek pinch. Pinch cheek hoilé hoó, pinch cheek hoilé hoó. Cheek pinch hoilé hoó. Mani pinch loiyaré cheek loi ailé mokkor gal tana hoi zaibo. Number two, number two ma improvise. Improvise de ibár translation ma sai muúntu ziyán fa híyan gorón. Example loiyaré buzái, endilla añára dhoóñr dhoóñr ham goittó sai. Ham ze zeilla tuáñilla no faba. No faiyaré de asé muúntu ziyán fa híyan feçala buli gorá forer. Toi nize goittó sódde no, nize goittó sódde dhoóñr barik ham. Toi nize no faiyaré zodi gura gura ham ze ziyán fa híyan goródde óile improvise goródde. Eggúa sentence sai. If you forget any of your lines, try to improvise buli hoiyé dé. If you forget, tui zodi fora felódde óile any of your lines, ze honó tor line, line hoilé honó eggúa film tilm ma dialogue hotá hoó dé, te yián tor line, yián tor line, e line hoóis en hoó dé ibáre line hoibó. Hotá eriya. Tor hotá zodi honó ekkán hotár line zodi forai giyé dé óile, try to improvise, zeilla zeilla hoóis en hoó dé. Te muúntu ziyán aiyé híyan, tui honó híyan hoitó sódde no, hotá muún no aiyé dé tolla ziyán aiyé híyan hoói zor goi dé, zaite hoó dé. Te tui zodi tor line forai giyé dé óile hotá, try to improvise, mani improvise goríbolla ziyán aiyé híyan hoibolla kucíc gorón hoó dé. Number three, intense. Intense hoó dé ibár adjective, translation ma sai doro, sokto, zobordos lorai soler, zobordos maramari soler, ei zobordos ore hoó dé intense. Eggúa sentence sai, an intense fight started between AA and Myanmar military buli hoiyé dé. An intense fight hoilé eggúa zobordos lorai started cúru ói giyé between AA loiyaré de asé, Arakan Army loiyaré de asé, Myanmar military loiyaré, mani eggúa zobordos lorai cúru ói en hoó dé age óil dé. Number four ma de income, income hoó dé, income hoó dé verb translation ma sai camp banon. Te endilla Arakan Army ókkol ikkáttu cóttor, ikkáttu aiyaré ere Mondur ma de hon income gorór wa, camp baner duloi dé, news ma fai dé eriya. Eggúa sentence sai. They will encamp by our side. Tara camp banibo añárar dháke. By our side hoilé añárar dháke, añárar dháke tara camp banibo hoó dé. Honó eggúa age zobanar mazé gari gura, plane telin no asé, zaháte za mazé fote gañthe zira hoitó, camp banito, íba encamp goittó dé tara. Number five, carnage. Carnage hoó dé ibár translation ma sai, beca beci manúic mari féla, fozzat tuli tuli. Te fozzat gorí gorí, fozzat start gorí gorí, beca beci manúic ókkol mari félar Arakanor mazé íba carnage soler dé. Utara utara fozzat de, añára Ruáingga ókkol mari félar. Fozzat tuli tuli, fozzat tuli tuli mani marer. E mara dóra soler dé íbare hoó dé carnage soler en hoibó. Eggúa sentence sai. A carnage is ongoing in Arakan. Arakanor mazé ehón eggúa fozzat tuli tuli manúic mara, ziyán manúic mara asé, yían zari asé en hoó dé. Ehón manúic mara zari nái né, eçe asé. Number six or mazé heat wave. Heat wave hoó dé ibár translation or mazé sai goromor mousom. Beci goromor mousom foijjé né ki ibáre heat wave en hoibó. Ehón heat wave Bangladecot soler. Eggúa sentence sai. Bangladesh people have been suffering heat wave. Bangladecor manúic bóle, mani suffering gorát asé heat wave loiyaré. Hoó dé heat wave suffering gorér hoó dé óile gorom loiyaré de asé duppat asé hoó dé. Mani gorom loiyaré face gorát asé. Suffering hoilé duppat asé. Añára hín loiyaré, añárattú bodac gorí táa foredde no ni, etolla suffering lage. Number seven. Number seven or mazé sai uproot. Uproot hoó dé ibár translation or mazé sai mula hári felon, eradicate gorí felon eriya. Ba, bana gas gusalalla buli no, oinno loi ai faribo, gas gusalalla special. Uggúa gas de asé, uggúa gujja hári felai asé, íba uproot goijjé dé. Te uggúa group honó, uggúa honó zonor honó ekkán fozzat, uggúa zindigi fozzat no hoó, uggúa mula hári felai. Te honó uggúa group or uggúa nam onusarí fura felai, uproot gorí felai. Te sentence or mazé buzí faijjum. AA is trying hard to uproot Myanmar government from Arakan. AA bóle try gorédde hard, mehénnot gorí ar to uproot hoilé mula de hári félaibolla Myanmar government or from Arakan, from Arkanottú Bormar government or gura mula de gujja de furai dibálla bóle AA try gorér en hoó dé. Number eight or mazé subsist. Ibáre subsist foribó, beci estemal gorí ibá news or mazé baf ibá. Translation or mazé sai, háidai zinda táke de héinla gorí rakón. Example loi buzái. Honó uggúa manúic zodi hái de yare honó dhílla, mane niyomor baáre no, honó dhílla hái de yare ze zinda táke, zane tái fare de, héinla gorí manúic zodi hefazot gorí sóoli raké néki, íba safsit goródde. Ehón NGO ókkol Bangladecor government mili yare de asé, añáráre safsit goródde. Honó dhílla hái de yare de asé, zinda tái fare de, héinla gorí di, endilla manage gorí yare de asé, di zadde añáráre. Íba safsit goródde. Uggúa sentence sai. More than 1.1 million Rohingya are being subsidized by Bangladesh government. More than hoilé yattuáre bicí, 1.1 million hoilé 11 lakóttuáre bicí Rohingya ókkol bóle are being subsidized, passive. Ar de asé subsidized gorí gorí zar, honó dhílla wine and limit rakí ar de asé, honó dhílla hái de yare zinda táke de héinla gorí ar de asé, manage gorí wine and diyare solai nizar by Bangladesh government, Bangladecor government e. Honó de ziyán sor héinla honó nofo, honó dhílla hái de yare soli fare de héinla gorí yare solai nizar de eriya. E passive voice ólo yá honó Bangla government buli hoi de. Number 9. Dash, dash hoó de íba bicí use goré news or mazé, e news ottu loi diba gunin. Ba íba translation or mazé support gorí, avoid gorí, zon gorí, example loi buzái. Ere hoó de Bangladece bottán article or mazé hoór, 1400 bóle manúic aiccé 2-3 din ódde Bangladecor de Mondur border ot eriya, Mondur rakíttu. Aiccé din bóle dinor dikké raitta bóle support gorí fara giyé, dash gorí fara giyé, engori aró likkiba. Uggúa sentence sai. The girl dash behind the tree to hide from the other children. The girl mani maiyafuar dash, dash gorí bóle support gorí giyé bóle behind mani fisé, behind the tree hoilé gasót fisé, to hide mani lukaibálla, from the other children, oinno fuaindóttu lukaibálla bóli gasór fisé bóle support gorí maiyafua giyé, yián hoó de. Number 10, smack hoó de íba ba translation or mazé sai, áte sáñza dibálla maron. Fuaindóre táindóre maa bafe áte sáñza di dó, dúi dhain maruwa, in smack goré de. Uggúa sentence sai, I think it is wrong to smack children. I think, añí thári de it is wrong, yián golti ar to smack marongan, áte marongan children mani fuaindóre. Fuaindóre sáñza dibálla áte marongan, yián golti buli buzó mui, yián golti. Añí héinla thári modde. Acá gorí buijjó buli bicí important, onora fori bade ót faiba. Fosón laiggé de óile like, comment, share goríba deri.